nina ukethia utua hata mukamba ula wisikana ngondu ye mwana nienda tunena ni yulua umo witu mutuo witu mikalanilie na maleu maitu kilungu ki cha kithio cha mukamba kikakueleasia yulua maundu ala meka watene na no meka wangine ya umundi maundu ala meka wa amwe mai mathuku nangi mai maseo komana na kwa indi ndakitali munongo eleanje mbeangange umundi nina mweni waitu ula tukwithi watu iki twinenanisia kithitu wiba umusi wikulia kithitu ni chau wibu twilolete wikulia kithitu tene ni chau na cheka ata umundi nenda tukomane nake Sera Ndulo wa Musyoki nikana atuelesie kithitu ni chau kalibu muno mwitu Sara. Asante. Utuwa hata matuko wazu nindwene sana uvo wako ni museo vyo nina kwa nindwene saa nisuviwe na kithitu kila chai kia kamba chai kindu kia ivina muno nundu kithitu ndwa wa mina ota tindu tiene na vina ndo ala matumia vina na nyindi utona waenda ukota mbisu ila uwia wanayo ukoka ukewa hii nenga kindu kia kwa nineiwe niwe nakyo na nye nundu ndi utona ona natindania ni atianie nako wae mani kuingia kithitu ki ukalumania nthi no yathi itia maundu ala mathuku onthe no imwea etha tuwe uwe mana kindu kiakwa mwayo ithela no chungi ugoka kwa uke undabia kwa kithitu cha thiaua na ndeto mbai mbinge nthuku muno ukathiwa na kutia na tia kusinda utatiene nundu ni wotie kindu kiakwa na vina mwingi na kwa na wingi ya kithitu ciana isu ciaku ndika moke kia cio ndeti ethela ka ithele na nguku na mbui na malondu withi kwa kuuba yobwa imwe ikamuka kwa kithitu generally chamina kila kindu vyo chamina andu na kiive umine ya mali lengi yonde omandete kwa kithitu cha tumia wata chau kwa mundu lo kwiwa yenda ingi ongi kithitu kia tumia wai ta kindu kia ungulilia nie nundu ndi vinana ndi utona kwa uyu kwa ndo alama tetona alama tetona akamba meki ya kithitu makuya abandu bautinda ndinena nyanaku nundu ndi utona ni kuingia kithitu na kuimwe aendo kainge lakini kithingwa ndukamweke kaingwe wina kauketi kianuke kwa kunyumba ndini uwe wa mwea akaingia kinga nuo kamulatia kwake umwea nineti kilile kila wangu latia ninakyo ukamwiba mali yake nacho kithitu cha ina zeika pai mundu ayatona kuinga kithitu no ngio tainga kithitu tene ekomundi kiinga wana tumeala matatio kamuti matatio atumeala metumisienga utakatio kamuti niwe wainga kithitu kusioka musi no kusioka muti ni kusioko katambuke na mukau niwe se watani tena mukau ando matani la tiabu watani tena mukau no yenda kuinga kithitu na muikatio kana ingi wenake kobe undu ende la mukatio kana ni mwachio taingi yonde kia twika tieni kwa kithitu cha ingawa na ndwala aku ukatitio ukatietha kingi we mbaina itethie ikaba mu mandetindu itutiene muive wa na ndio sio monja ndo mayisi umetu ndungi mando mama tukani wezithite yeze kithitu mundu ukilwaka kwathise sindu ciake no gethi andu isi ni chau cia guo na cio bungu kwa alame matukwa mayisi kithitu kila chai kithitu chaguo kila chainga wa mundu anyite sindu ciake kuni kuweta kana kithitu etha wina kindu wikwatililie nthini ndwalite kuinga kithitu etha wiona makosa etha ni wisi wiota kithitu ingi wangwatiu na wambena kindu kiakwa na ndi ukulia uimbea tuwe nibo watia nyenundu ini sindi utona enda wika lengu yimandia kuimandia tikuku indi woka wangi wa kithitu na kukila kindu wina kyo na kuyo kijana wika otake ubo indu ikaboka tiambia uko kote isa ukulia mundu uka uwa mwai kuini akakuya vina wake
ate kwatie bunu nde undungi nundu ndautona ni wa kuyitwa kithitu pe kingi cha muma muma ni yo kithitu kana muma ni chao muma ni mbiso itaua ikalau ikaya na mundu elie zeta welie na kamba elie ikaingwa na yo ndizu ni yo mwiso une matuko na wa matala maibika uizi omweko kondo no niendi wese akamba maya iliwe ko ne mundu kuvena onge otiendo na ngulu nundu ndamutona ko kithitu cha musema kweli na kia gwe kia bungu nundu etha yothi kindu kiene na we twa neza wale na wangi wa kithitu ni wathela we na muti waku na mba nwende uzukyo bo matindi mikaonde ai lo mutwe wai mutwe ko waye kwacha atumia makatia muyukele muti wanga nyanu thela tebe tindu ila ikwendeka no munde ko kuyo unenge pero kithitu kingi no nie kiekwa mundu muka waingie kithitu muthei acho chuchu kita nikiwa ki kithitu kila ukuinga ti oimanda kindu kya kujia uthinitie ndo inga wingwa umatia ngwa tionde ukaingondo atia yue owathithia malalo kwenda na hindu icho ko jiki yangwa na niki gitumi kiinga wa mundu muthei kote nindo ndawa mbai itavo angui kithitu ni kithuku muno na mundu uvu angui nake akwenu kukungia kithitu kamuyangulia ngulia kiloenda eka uningia ithitu nundu mbe kithitu kicha ingwa mutio uonde paka vitolota tio kawi nyake nu tio mutumia ingi matukwana muyese uwi muyitandika nyo ndena kemumine na etu maumete mutio tio ka kila kendo nikia yangu atelo kithitu ikindu kithuku muno bio ayue kitumi kila kituma andu matasioka kitandani matatioka ese oyume tuke yo kithitu kinaingiwe bandu na mbai tutwewa mundu ndakatate ndukatioke mkalave mukau kuyia wo na mundu la muiwizi kuloendete ndatioka na we oula wika undu kwenda kwake tio ukutioka na ndi wesa umantho mundu wakuchiwe ainena ayate nyena viti tienzia ayekwa undu keka wa ayekwa ningi na wola utalika na netu utanywete ndive nyuma nundu hili aya utanywete ndindo sambo mama samwayo kithitu ni cha uwa ni cha uwa kyo ni cha uwa na tumia alama uwatia na mona lako mauatia mutio tu ukautia ukethaithi wana ndu wakala acho cha uwa ata ko kita uwa na miti ya kiseka ile kwawa neikimwa na kulukulonge mwinge wiki yawa na we uko uwe tiendo itu tiomba netwe na mwamina uwa mwine wa matuko meanu monza endo mwaine kila na tiendo itu tionde amina aikuwa hizi natio zuni waumia naye tukweni aikuwa ienda utwa utini ukangani alike yite yana keigu kio kunyendio ewa ko yewa ku mbui se umwe wesi akili aye ilondu ni mawa za kuutia zikauma moyo ni wendeka ula wekala kamindoni kanini ke tula twindo tulio ukota na wewe wakumba mwamina uwa mutitu wonde wote wa mutana mindo muwe mwonze muwe na tiana na kweke ya kiwu ni kila munya ai no ibatwa ningi na weamba yata na iweta ndakitale ndio na kuyiko na kuo yezea eza ikindu kyali kila kyatela kio utaka kiwa ingi kwa ukithitu cha uwa inda imaanisha ni kwase ubwa ni kwase ubwa ni kweka londo kuilie na matuko alawo unewa umetia kitau no kyala tio okeibo okealia umetia wewe umetia nundu kona undungi
Kithito kithita akili nacho uyenda kutavia andu ala yume kaye maelewe nundu wa kwathisia sindu imwe mathiacia utonno mataviata umataviai nakio ni kiao ni wete kithito kiaingia wa mundu gwania mubaka mindo muthanga yani munda to uivenwa wani wete mundu we wako no ivenwa no ya withe nundu evinya kwiwe nikio gwainga kithito kithinganga wo uni kindu kinene no mundu ataiye mbesa aye mbesa ndu mwitia neta ale na leo imwanyi lundu inisi ni anu na kuwe anu ekanga mande no yendo imanda kithito uyoko imuingia kana wala mainga akwe andu mokotu ala mainga andu imulatia uimwana andu yeti ndu tia kwa tivaya na hiyo andu ya na ikwetela matuko meano na maithelo kambite ya kwakwa uke une mali yakwa ko uyu mundu amuikatakwa tatona kuinga kithito aye uzinga wiza uzitilila tiana tiaku no mandi waku kithito kithinga wai mundu gwithilia nesa kinga wanandu ala matete kula maendete ko uyu mundu aje andua alite kuthi akamantha mutumia utasioka numba nikana ko kaka mwandu ya aje imwete cia aimungia kithito mutumia oya ndio kwa nduia ukaikata kithito ndwaingie ne wese nikyo umantha kauni nake ingai kyoke kaumwa kwakwa nu ni wisi wainga kithito waka ukiwa nandu na mathatio ya wanena ni nake nungi andu kithito nivo besa auma endai mukalatio mutumia ngania oke unze ubithia mutio wakwa nundu paiye kalu Jumile nela weka lile na wendwe zichuka na iki ndui ndwe tabi ave mukau wamana kinga nenenge ndoni oliko iki ndukia no yuko imutavia nyene kigo nana aikuya nu aija imutulela miti ayuka nayo ula wevo no lotevo onde mayungania na unenga ninye nizula na unengea wene unda lete amakwa na kwa maku no yuko ye uondo kisaua mitetu ye uwa ne yomba bala bandu etiyo ndendika kwa maingi kwaku ikakuwa no ukoutia akuya akumisie mutindi akekena kuma mutini musise witu ne kwatia ni wende na umana kithito ni chau ni wamana undu chauwa ni wamana kithito kana ni wo wae musema kweli wa mukamba eka tuimbreak banini ende na twaciokethia ni twithwa tuyendecia na kilungu kitu cha kithio cha mukamba pala umunthi nguiye twinenanisia kithito ni chau ni mwaelewa na ni mukwendea na kuelewa